Тэтим саха радиотын истиҥ иһирэҕэстээччилэригэр, саха телевидениетин көрөөччүлэригэр итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Үрдэл биэриим үлэтин саҕалыыр. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги ырыһыттарбытын кытта кэпсэтэбит. Онуттан интэриэһиргээбит ырыһыттардаах ыйыппаллаххытына, бүгүҥҥү биэриини болҕойон көрөргүтүгэр, истэргитигэр ыҥырабын. Оҕолорго анаан харчы уурунуохха наада. Кэлин наада буолуо. Аҕа, аргыс кредикка харчы уурунуу арыйбыппыт. Бырыһыана үрдүк, условията үчүгэй. Өссө сотору муораҕа сынньана барыахпыт. Тоҕо үчүгэй? Онтон баар бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа хобоммут истээччи-көрөөччү баара буолуон, Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтэ. Ол курдук оттон биһиги араадьыйабытыгар биир сыл иһигэр хас эмэ сүүстэн тахса ырыа киирэр. Ол ырыалартан саамай бастыҥнар эрэ бу үрдэлгэ кытталлар. Билигин биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсөбүт. Икки сүрэх диэн ырыанан эмиэ дьон кутун-сүрүн тутта. Биһиэхэ өрүү кыт Тар өрүү ыллыыр мааны куоластарынан биһиги радиобыт нөҥүө киэргэнэр Сахамин уонна Розалина Файрушина толорууларыгар ырыаларынан. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Ити икки сүрэхтэн ырыа эһиэхэ хайдах тигистэй Михаил Кычкин тыллара мелодията бу туһунан кэпсээҥ. Икки сүрэх диэн ырыаны кырдьык биһиэхэ Михаил Кычкин Белорусское войскалаабыт уол билигин бэйэтэ туспа соҕотох ырыаһыт быһыытынан ылыы сылдьар уонна ырыа бэйэтин айар. О, хаһан биэрбитэй былырыын дии? Өссө былырыын биэрбитэ хэп. Ол оннуттан истэн истэмит сөбүлээбиппит, оннуттан кэмэ кэлэрин кэтэһэн дуу, ону бу сайын хаҕылынта бидэ таһаарбыппыт. Сайын улаана хантабыты тубу саас олох Саас аҕалаабыппыт үлэлээн. Кэрэ кэмигэр таһаарбыппыт, онно улаана сайын таһаарбыппыт. Сайын таһаарбыппыт, онно ол кэмтэн ыла биле Сыбайба эбэҕэ буолбута тыкыраманнык кыбайбалар буолаллар этэ улади онтон хаалаан бастакы же неделяҕа радиоҕа тахсыбыта ол же өрөбүллэригэр уже итираны сыбайбаҕа заказтаабыттара ол иһин бу ырыа бэйэтэ оттон маннык миссията диэн буллаҕына били таптаһар сүрэхтэр уонна чуолаан бу эдэр ыал холбоһор кэрэ киэһэтигэр үҥкүү быһыытынан ыҥыраллар ырыаларын эрдэттэн истэннэр үҥкүү туруораллар уонна бастакы үҥкүүлэрин бырыанан элбэх ыал быйыл олоҕун холбоото. Оччоҕуна олох өр сылларга норуот ырата буолсубатта. Буоллаҕына Икки буолуо. таптаһар сүрэхтэргэ дии. Атын саҕаланыыта оннук буоллаҕына, ол ата индикилээх ырыа буолар буоллаҕа. Ото кырдьык эһиги репертуаргыт олох элбэхти киэҥ дии. Ону бу ырыа үрдэлгэ киириэйин диэн маннык бэйэҕэ тискитиэр туох эрэ кэпсэтии бар дуу, эбэтэр сүрэххитинэн эрэ маннык таайаҕыт дуу хайдаҕай? Аты биһи, конечно, ник тукуйдааччыбыт, кэпсэтээччибит, үрдэлгэ киирдэхпитинэ ханнык ырыаны талаллара буолуо диэн кэпсэтээччибит. Вот оннуттан быйыл буллаана тоҕоро буолуох хойу хойутаан хойутаан почти что бүтэһик потоки киирдэхпит. Оны араскыта хаста да кыттыбыт буолан биле Кирбэпи боло Кирбэпи боло диэн ааппыт диҥэ. Вот оннуттан ыҥырбыттарыгар үөрүнү кытта кыттабыт тоҕо диэтэххинэ бу бастакы уочарат бэйэбит үлэбитигэр убаастабыл уонна истээччилэргэ биллэн туран убаастабылбытын көрдөрөр быһыыбыт буолла Оннук эһа истээччилэр эһигини көрөндөр үөрэллэр буллаҕа дьыбат да билигин даҕаны эмиэ сорох истээччилэр били токкуйду сылдьыбыттара буолуо дьи бу ыал тоҕо киирбэккэ Антон бу бүтэһик бөлөхтөргө киирбиккитигэр үөрбүттэрэ буолуо диэн эрэнэбин сүгүрүйээччилэргит сүгүрүйээччилэргит сөп онтон буоллаҕына ити автор диэтибитчим автордарга холобура эһиэхэ билим инстаграмҥытыгар суруйаннар дуу ватсапкытыгар суруйаннар дуу бу мин наһаа үчүгэй хоһоонноохпун маны мелодиялаан ыллааҥ диэтэхтэринэ эһиги туох диэтигитий А так инник туох элбэх киирэр хэп, элбэх диэххэ хэп, потому что тоҕо диэтэр, опсанын Инстаграмҥа даҕаны көрөннөр били биһиэхэ истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит чугас курдуктар дии, билин суруйуохтарын сөп, ханнык эрэ автордар ырыаларын ыыталлар даҕаны, WhatsApp-ка да суруйаллар, опсанын инник этии элбэх. Хэп, онтон биһи ол ырыалары истэн көрөн баран, хин биир бэйэбитигэр биһи икки боллахпыт дии, соҕотох киһи буолбатах, ол иһин Хөп түбэһэр дуу, куоластарбыт атына туттар, бир хадер маннык хайаан көрөн чувствуйдубут бэйэбит ырыабыт буоллар. Ырыалары WhatsApp-ынан ыыта тураллар, хоһооннорун ыытааччылар. Ону били Чурапчым дорообо диэн ырыаны били омук уолун тылларыгар таһаарбытым. Ол иһин дьоннор хайдара билин тугу ыыталлар. Дойду туһунан хоһоон, эбэтэр оскуола төрөөбүт оскуола туһунан, үөрэммит оскуолатын туһунан хоһоон, манна баһаалыста матыыптаан биэрин диэн көрдөһөллөр. Онно. Билигин пока олох гитараҕа даҕаны чугаһыы иликпин, кэнники олох били туох диэбит курдук онно тиийбэккэ дьон илиибит тиийбэт. Иэйии киирэлик диэн да? Иэйии диэн буолбакка били ырыабыт очеркка турар билигин тахсаары турар ырыаларбыт. Билигин биир ырыаны таһараары дьобут. Аха, онтон буллаана бу эппитин курдук ааспыт кими ыыппыттара дии биир ырыаны. Аты маннык ылан көрдөххө сыл ду сылаҥара ду маннык иннинэн короче ырыаларбыт уже Бэлэм Аты маннык бааллар аха. Сөп. Дьэ инник айар үлэ диэн инник болохтаах буоллаҕа дии. Маладьыастар. Уонна билигин оттон эһиги көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ баҕа санааҕыт. Сахарыта хайда турдун, элбэх көрөөччү биһиги кэнсэдээбэтэхпит наһараатта, онон олох били көрөөччүлэр наһаа ахтан сылдьабыт. Ол иһин манна кэлэн ыллыырбытыттан олох үрдүк дьоллоохпут. Ол иһин ырыабытын истэргитигэр, сэҥээрэргитигэр улахан махталбытын этэбит. Сахамин, Розалина, барҕа махтал буолуохтун. Ситиһиини баҕарабын. Өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, күндү көрөөччүлэрбит, күндү истээччилэрбит эһиги Тэтим радио Инстаграм страницатыгар киирэҥҥит, бэйэҕит сөбүлүү истибит ырыаҕытыгар, ырыһыккытыгар сүрэх баттыыргытын бука диэн умнумаҥ. Билигин хаарга сурук диэн ырыа толорооччутун кытта көрсөбүт, билсэбит. Мичиллэй үтүө киһинэн. Хаарга сурук диэн ырыанан үрдэлгэ киирбиккинэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Былырын эмиэ үрдэлгэ баарыҥ. Дьэ бу эн бэйэҥ тускунан билин бастаан билиһиннэр сөп көрөөччүлэргэ баҕар бу сылга эйигин ким эрэ бастаан саҥа истэрэ, көрөрө, билэрэ буолуо. Ону бэйэҥ тускунан билиһиннэр эрэ. Мин бэйэм Хунтаар улууһун Бордоҥ нэһилиэгиттэн сылдьабын. 2015 сыллаах оскуолабын бүтэрбитим. Бу Дьокуускай куоракка студенна кэлбитим. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка спортивнай институкка, физкультурнай то есть институкка үөрэнэ киирбитим. Бэйэм специально хайыһар 2019 сыллаах бакалавры бүтэрбитим. Онтон магистратура туттарсыбытым эмиэ онно же ИФКИСка. ИФКИС то магистратура үөрэнэр кэммэр икки сыл дюшаҕа үлэлээбитим. Бэһис ньэмэллээх дюшаҕа Дьокуускай куоракка хайыһар тренерынан. Онтон бу билигин үөрэхпин уже бүтэрэммин АГАТУга уруккута ЯГСХ-ҕа эмиэ хайыһар тренерынан үлэлии сылдьабын. Сөп, оччоҕуна спортсмен ырыаһыт буолар буоллаҕын дии? Ол курдук аха. Аты ырыа эйгэтигэр хаһааҥҥыттан киирбиккиний? Ырыа эйгэтигэр та студенный кэлиэхпиттэн уопсайга оҕолору кытта гитаралаан ыллыыр этибит. Онно курстарбын иэн кытта хоско мустан. Онтон 2014 сыллаах бастаан айбытым бастакы ырыабын. Олох устун диэн ити Николай Никифоров ыллаан таһаарбыта. 2019 сыллаахха бэйэм тылларым, бэйэм матыыбым. Мээнэ дьоҥҥо иһитиннэрбэккэ оннук испэр хаайа сылдьыбытым. Онтон ол 19 сыллаахха табаарыспар биэрэммин толору ырыагынан көтүппүтэ. Дьон сөбүлээбит этэ. Онтон аан бастаан бэйэм 2017 сыллаахха айаммын таһаарбыт. Это бастакы ырыабын таһаарбытым дьон истэригэр. Аха, дьон истэригэр. Онтон эти 2017 сыллаахтан хаҕаламмыта ырыа Оннук дьон истиитигэр таһаарыы. Онтон билигин бу биһиэхэ хаарга сурук диэн ырыанан киирдэҕин дии. Аха бу ырыаны хантан хайдах буллуҥ? Бу ырыаны ити хоһоонун автора ким? Саргылана Спиридонова Кэрэмэскиитиннэ. Кини хоһоонноругар уонтан тахха ырыалаахпын. Оҥоһуллубатахтыын аахтахха 15 иһин курдук ырыалаахпын. Ити кинилиин наар маннык туохтаан үлэлиибит. Кини кимий? Кини Хунтаар төрдө. Хунтаар Мартин, поэтесса. Элбэх биллэр ырыаһыт кини хоһооннор ырыалардаахтар. Аны 2017 сыллаахха билсибитим. Билсэн мин маннык ырыа уруйабын, матыып уруйабын, айабын диэн хакааһынан бастаан үлэлээн хаалаабыт. Маннык үһүөхтээх, маннык темалаах хоһоон наада диэн. Дээх түргэнник тапсан үлэлиибит. Ман табыллыбат туохтар эмэ бааллар. Олор мен маннык үһүөхтээх диэтэхпинэ хороҕор табыллыбакка хаалар. Тону чочуйан хайаан оннук үлэлиибит. Ону кылгастык кэпсиир буоллахха бу сыл хаҥатыгар тохсунньуга үлэбэр олордохпуна хоруйбута, хоһоон ыыппыта. Ону пока олото олоробун манна. Түргэн мат көрөн кэбистим. Ону хаарга хурук диэн өйдөөн хаалбытым. Үлэлии олорор буоламмын көрөххө марааран кэбистим. Онтон дьиэбэр дьиэм чугас үлэбиттэн. Тахха ниһэммэ хайдармын өйбүттэн көппөтө хаарга хурук диэн. Ити икки тыл. Икки тыл. Ону. Таһырдьа хостоон көрөөччүбүн түлүппүөммүн. Ону көрдүм, аахтым. Дьиэбэр дылы хааман иһэн разумун тута токкуйдаан маны туохха киирэн хааллым. Ырыа айар турукка, маннык кылгас кэмҥэ киирэн тахаан биир оннукка. Арадьыйа охтааххын оннукка холобур кимир алҕас онно көссөн кэбистэххин ол тугуҥ бүтэн хаалар, ыһыллан хаалар. Дьиэбэр түргэн маты күүрэн киирдим. Киирээт ыраза онно гитарабын көрбүтүнэн хоммундустубакка онно олороммун 5 мүнүүтэ иһигэр. Мелодиялаата. Та кэмэ кэллэҕин ырыаны айарга, матыыптыырга улахан устуга суох. Кэмэ кэлбит буоллаҕына 5-10 мүнүүтэ иһигэр киһи оннук айар. Онтон халгы чочуйбутум уонна ити хайын таһаарбытым, хайын хаҕаланыыта. Ырыалар бу үксүн кими оҥотторо бөһөбүлүүбүн Иннокентий Гаврильевич Лекеска. Киниэхэ иһитиннэрбитим, икки ырыалаах тиийбитим дьигинэн. Иккиттэн биирин талан оҥоруом диэн. Иһитиннэрээппин кытта онно тута маны ылабын диэбитэ. Уонна сөбүлээбитэ. Маннык таптал туһунан ырыа дэлэй эрээри бу маннык хоһоон хэдэх диэбитэ. Ыраас онно ылсабын диэт аҕыйах күн иһинэн ыҥыран ылбыта бүттэ мисэкэл запистыахха диэн. Эн ити бэйэҥ мелодиян буоллаҕа дии баттах холобура аха онтон кини ким Леккес холобура элбэх ырыаны оҥорбут киһи буоллаҕа дии ону бу ырыа ханнык эрэ ырыа мелодиятыгар майгынныыр игин диэн эппэтэҕэ да Ох, эппэтэҕэ. Уонна мин бэйэм ити ырыаны айдахпына ыллымна таһааран кэбиспэппин эбэһээт айабын уонна нэдиэлэ икки нэдиэлэ умнан ууран истибэккэ сылдьа түһэбин онтон били киһи бастаан айбыт кэмигэр наһаа сөбүлээн кэбиһэр ырыатын уонна били эрэнэн кэбиһэр дьон истиэҕэ сөбүлүөҕэ диэн ол иһин ыллыҥна сразу түргэнник оҥотторон таһаарар эмиэ сыыһа дии саныыбын ол иһин икки нэдиэлэ ууран истибэккэ тохтуу түһэн баран ол ырыаҥ тугуттан тахсыбыккын кэнниттэн истэн көрөбүн ханнык ырыа майгынныырый урукку ырыабар майгынныыр дуу диэн сааһылаан көрөн Наһаа үчүгэй. Мичилле Мичилле олох кэпсэтэ-кэпсэтэ олорох курдукпут дии. Үрдэл 2021 национальная музыкальная премия генеральный спонсора Аргыс Кредит, кредитный потребительский кооператив. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит, ырыһытарбытын кытта билсэн, оттон салгыы айанныыбыт. Биһиэхэ билигин кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ Татариновтар дьиэ кэргэн. Үтүө киһини. Үтүө Ксения, Василий, дьэ былырыын эмиэ киирбиккит, быйыл эмиэ киирдигит, итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бу түгэн эһиэхэ төһө долгутуулааҕый? Онон бу эйиэхэ айдаҥа диэн ырыа туһунан кэпсииргитигэр. Атын маннык диэххэ хадара киһи ылдааны ырыаны бу күннэтэ аразы бүгүн таһаран кэспэккин дии. Хадара бэйэбит маннык турка кэлэн сылдьыппыт тугура аҥаны таһарыхпытын баҕаран. Киһи оннук бэйэтэ биир исииттэн хас биирдии ырыаһыт туохтаах буолуохтаах диэн Ону аны ылдып мээнэ хоһоон ылаҥҥын ыллаан киирэн барбаккын син биир бэйэҕэр сыһарыккын наада сүрэххэр иҥэриэххин наада буоллаа дии. Онтон биһи үксүгэр ити бэйэбит ырыабытын чэ мин бэйэм хурбут хоһооммунарбар ыллаан сылдьыппыт сөп. Аны бу ырыабыт атын автор ырыатыгар иккис, үһүс ырыабыт буолуо. Чоҕон ырыаны өр иитиэхтиибит диэн эттигит да, ити тутатына таһаарбыппыт диэн эттигит. Отон холоро Василий Татаринов били хоту уолан диэн батта дии. Бэйэн фонограмма оҥороҕун дии, аранжировка оҥороҕун, куолас оҥороҕун дии. Аха. Ону оччоҕуна эйиэхэ тохчу хоһуй бэйэҕит ыллыр ырыаҕытын өр иитиэхтээн баран таһаараҕыт. Атын Төһөр дьэһэдьэҕит? Хайдах диэххэ сөбүй? Хоһоон көрөммүн тутатына ойуулаан көрөбүн бэйэбэр. Уонна маннык буолуохтаах, инник буолуохтаах диэн хас да куор тутаммын тугун иһин истиилин подбирайдаан, звуктарын, тыастарын подбирайдаан бараммын примерно Тутатынан араас ыллаан биэбин. Астан биһэн истэбин, истэбин, истэбин онно тээбир үчүгэй буоллаан үчүгэй. Дьон дьоҥҥо уже тиэрдэр гына хайы оҥорон. Онтон була бу ырыаҕа бастаан атын мелодия киирэ сылдьыбыта дуо? Бу Иннэ буллаҕына припевигэр арый туохтар хостар баалар дии. Кырдык хороҕор көмөлөһөөччүбүнэ арай маннык Арай маннык буоллаҕына, аа маннык буоллаҕына дьэ. Биир дьиэ олорор, биир дьиэ баар буланы кэлэн истэ көрө-көрөбүн кыратык эмиэ арай инник буоллаҕына диэн. Лето биир сүбэлэһэбит син биир. Бастаан бастаан туга киирбитэ. Биир Василий. Припева киирбитэ. Припевин көрөммүн припевиттан хаҕалаабытым. Онтон куплеттарын эр-сэмээр саҕалаан биэрбитим. Онтон туох быйыл төһө элбэх ырыһыкка ырыа оҥордун? Быйылыттан сарбаххаттан Айар үлэ билиҥҥи кэмҥэ төһө туохтук күүскэ бара турар эһиэхэ? Айар үлэттэн бара турар. Билигин холобура диэн эттэххэ үрдэлгэ оҥорбут фонограммаларым иһин киирдилэр. Хас алта түһэттэ да Ээ, ити бар дии. Оччо олох үлэ бөҕө бүппэттэ дии. Ото иһиги холобура тыа сиригэр олоробут диэтин дии, муус киллэрбит имиин диэтин дии. Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр. Ону тугу гынаҕытый оччоҕуна? Биһи мин бэйэм была Амма абаҕатыттан төрүттээхпин сөп. Амма бу кэнники ити Эмискэ кэлэммит үлэлии-хамныы сылдьабыт. Мин холобура оскуолаҕа учууталынан үлэлиибин. Василий Мин буоллаҕына Екатерина Захарова Саха күөрэгэй аатынан культура киинигэр методиһынан, онон ону тэҥэ аранжировка оҥоробун уонна звук өттүгэр. Үлэлии хамныы дьыт. Оччоҕуна эн Амма эмис буотах эбиккин да хатырайын олох Амма миһиттэн Эмис буолбатахпыт биһиэнно үлэлиир дойдубут олорор дойдубут буолар. Сөп наһаа үчүгэй дьибэт да. Онтон чэ бу индики былааҥҥыт олоххутугар диэн бар дуо? Ну айар үлэҕитигэр. Дьиэ кэргэн быһыытынан өссө манна хайдах эрэ клип устааһын дуу, хайааһын дуу айар үлэ өттүтүгэр? Айар үлэ өттүтүгэр диэн эттэххэ, клип устар диэн былааҥҥа баар. Ону тэҥэ бэйэбит эмиэ кыралаан туохтаахпыт, семейнэй диэбит кылды. Альбом иҥин. Альбом иҥин таһаарар, таһаарар былааннаахпыт. Ол тэҥэ клибин чааһын бэйэбит тус туохпутун сөп диир кыл. Атын Аммаҕа аҥардас айылҕата бэйэтэ туспа клиптаах атын клип тахсар да дьута буоллаажы. Аха. Онуттан өссө туох Ксения бэйэн ырыа айабын диэтин, хоһоон айабын диэтин дии. Аха. Ону ким эбит ханнык эбит ырыаһыт ыла сылдьыбыта да эйигиттэн ырыа? Ох, мин бэйэм. Бэйэҕэ тыллыыргытыгар бэйэн толороргор. Бэйэн эмиэ үчүгэй ырыалардааххын. Атын бэйэм аҕыйах ырыалардаахпын тоһин туох диэн этиэххэ үһү Аты оҕолорго кыратык үтүөрдэр оҕолорбор эмиэ тохтуубун суруйан холонобун диэбит курдук. Аты били хайдах турукка сылдьарбыттан, хайдах билигин тугу баҕарбыттан иин диэбит курдук. А так биһи холобура бу оҕолорбут игин бэйэлэрэ ыллыыллар, кыыһым ыллыыр холобура. Ол иһин маннык кадра семейный бэйэбит кыракый альбом дутуохту иин таарыппын баҕа санаалаахпыт. Туох фонограмма оҥорор киһилээх буоллаххытына барытын кыайаҕыт буоллаҕа дии. Оттон атаак кырдьык бу фонограмма оҥорор диэн бэйэм эппинэ хааммынан биллим ынырыктаахай үлэттэн тахсар. Олох просто түүннэри күнүстэри инньэ туспа олох улахан үлэ эбит диэн Онтон иэйии киирбэт кэмэ диэн баар дуо? Холобура, чээн ырыа хатаан айбат буолан хаалаҕын, эн буоллаҕына фонограмма оҥороххун да баҕарбат буолан хаалаҕын. Оннук кэм баар дуу? Оннук кэм баар бу. Холобура, сегодня не мой день диэбит курдук ким биир баар. Холобура, киһи олорор, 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 онно тугу оҥоро сатыыр, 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 это табыллыбат эбит, уже күүскүнэн хайабат буоллаан. Ону хаалларан биэ. Онтон кэлин. Онтон эмиэ спокойно үлэ кэнниттэн спокойно кэлэҥҥэн уже онтукаҕын уже хитэрэҕин. Махтал, наһаа үчүгэй. Эһиэхэ айар үлэҕитигэр ситиһини баҕарабын. Махтал. Сахалыы ырыаны таптаан истэр, сэргиир дьоммут итии истиҥ эҕэрдэ, ырыһыттарбытын кытта көрсөбүт, эдэркээн уолаттар, Флоу уонна Айастаан үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Эһиги эмиэ бу үрдэлгэ аастыгыт. Оттон эмиэ буолбатах, эн биирдэ кытта сылдьыбытын, эн бастакы кыттааһыным буолар Айастаан дии. Ону саха сирин дьонуттан ырыаҕытын истэн билэллэр гынан баран сорох хорохтору көрөн билбэттэр. Ону бука баһаалыста бэйэҕит туһунан билиһиннэриҥ. Мин Стас Степанов диэммин бэйэм Куокуну Хунтаар улууһун Куокунуттан төрүттээхпин. Ырыаннан дьарыгырабын. Бэйэм сааһым 30. Билигин ырыанан дьарыктанаҕын, ылы тоя сылдьаҕын. Музыка оҥоробун, мелодия, хоһоон айабын. Онно бэйэм эмиэ ыллыыбын диэбит. Онтон Айастаан эн ханта сылдьаҕын? Ааккын элбэхтэ истибит-истибит, били бэйэҕин илэ көрбүт аҕыйах, һэп? Онон ханта сылдьаргын игин билбэт эбиппит. Мин Ньурболуһун хатыы диэн билим тадьабын. Бэйэм куоракка барбын данное время. Үлэлиибин. Ону, ону даҕаны ол музыка оҥоробут, записьтыыбыт, ыллыыбыт. Ата кырдьык эн акын элбэхтэ истибит, тоҕо диэтэр били элбэх ырыһыт эйиэхэ оҥотторор быһалаах дии. Сеп. Эһигиттэн бэйэ-бэҕитин кытта ору туркаттан билсэҕит дуу эбэтэр хайдаҕай бу дуэт хайдах баар буоллай? Бастаан то тыһынча 11 биирин сыллаахха студент сылдьан. Это маннык билсэн көрсөн аасыппыт уопсай табаарыстардаахпыт. Билсэн көрсөн аасыппыт, онтон мин Миннеге көһөн барбытым. Онно ол Миннеге дьон пока ырыа интуон тохтотон арбитим. Үлэ дьиэ буолан онтон 2016 сылтан хоһуттан хаалаабытым. Онно аҕыйах икки дуу хастуу ырыа таһаарбытым онно ВКонтакте диэн баар дии онно Ким Андрей хоруйбута дорообо миигин өйдүүн дуу короче бу эмиэ бэйэм музыканан дьарыктанабын ону бииргэ проект оҥоруохха бииргэ ыллыахха диэн хайаабыта хоруйбута ону сөбүлэс сөбүлэһэн хайаан аны музыка ыыппыта бээтин киэнин бастаан ону миигин туох мин аан бастаан как рэп исполнитель хайыыртаам ону мин онно уже уалтаһаллаахха чисто попса диэххэ дуу оннугунан дьарыктанан киирэн барбытым онтон кини ол мин рэптирбин тутаҕай аны хатамматаҕа хайдара лучше мин бэйэм матыып айыам маннык музыка оҥоруом онно онно запистанахха диэн бу сиргэ диэн ырыа бастаан таххыбыта онтон ол бииргэ онтон ол кэнтэн хаалаан уже бииргэ үлэлээн киирэн барбыт бу күҥҥэ диэри этэҥҥэ шубатик үлэлии сылдьабыт элбэх проектордаахпыт вот Дьолоттор инник оттон айар үлэҕэ ситиһилээх буоллаҕа дьабат уонна онтон айастаан эйэхэ же үрдэлгэ киирдиҥ диэн эйэхэ рибиттэр да эйэхэ рибиттэр да кимиэхэ рибиттэрэй Миэхэ а Миэхэ миэхэ эппиттэрэ Айстааны кытары күн ахсын диэн ырыаҕытынан киирдииттииттэрэ махтанан хайаан Андрейга эппитим оннаахпын инде Бүлбүтэ хайыа хайыа кыттабыт диэн Атын Айстаан бэйэн туох үрдэли рукаттан хим бир көрөр истер боллаган дии ырыаһыт тото музыка оҥорооччу быһыытынан. Тын көрөм бастаан Ээ ити бар дии. Ким килбитин, ким музыка оҥорбутун барын көрөлөрөм. Аха, сеп онотон хаһан мин киирэрим буолла инген багахана бар деді. Бар буолла. Ээ тина киди кетте дии. Аха, сеп. Бир мечтада туолла диэххэ. Отоннук эбитчи кырдьыктаҕын аха бир ото кыр аха туох элбэхтэ үлэлээн, элбэхтэ ыллаан туойан баҕа санааҥ туоллаҕа диэбит да. Сөп онтон бу үрдэлгэ киирдигит, сөп онтон инникитин эмиэ маннык ханнык эрэ ырыалар айыллан тахсаары сылдьаллар дуо? Аха, ынырык элбэх дьэ эттэххинэ. Аха. Проект альбом бар, ону таһынан ото бэйэбит эрэ булбакка атын артыыстары кытары эмиэ үлэлиибит. Да, былаан киэҥ. Потихой батыр. Хэмээр этирги дылы медленно, но верно иннибит хоту баран иһэбит. Бу үчүгэй баа тыллардаах ырыа дии. Онуттан бастаан тыллара айыллыбыта дуу, эбэтэр музыката дуу? Ити бастаан буллаана тыллара хоһооно ким ити Снежана Васильева диэн кыыс хоһооно баар этэ. Ону Хаҥаласка сылдьан оҥорбуппут бастаан. Онно ким Андрейин биир уолга дьигин оҥорбуппут Алексей Фомин диэн уолга. Ону чисто припевин эрэ мелодиялаабытым, музыкатын оҥорбутум. Онно ол, ол кыыс хоһоонуттан припевигэр оннук тыллары хайаан биэрдэхпит. Оннук оҥорон бараммыт, оннук хаала албыта. Онтон хыл курдук буолан бараммыт, башы умнулла албытын кэннэ кимиэхэ ол Фомиҥҥа хуоннаан бурыаны ыллаан эрэбиттин хайаатаҕым диттаам хайааппыт ол припевин ылбыппыт хоһоон тылларын уонна да куплеппытын бэйэбит хас биирдии бэйэбит сурунан бараммыт туох музыка туоҕа диэн баар этэргэ скелети диэн курдук да бастаан билэ хайда ноты кыратык оонньоон баран мелодия айан баран уже тылларбытын хуруйабыт хайыыбыт уонна уже запистанан бараммыт полностью таҥан таһаарабыт. Онно доҕорбутун ыҥырбыппыт Роман Стручков ол эбэтэр Рамзелла диэн хос ааттаах. Кини кэлэн музыкатын үчүгэйдик чочуйан хайаан оҥорон таһаарбыта. Устарын ким Андрей оҥорбута. Оннад. Этаҥ оннук. Андрей Араспаня ким диэний? Аркадьевич. Араспаня. Васильев. Васильев Андрей. Сөп. Оттон эн оччоҕуна эмиэ уруккуттан ыллыыгын. Олох урут уруккаттан ыллыыгын да? Ырыа гитар хайдах киирэн хаалан холобур эн? Бу маннык фонограмма эн оҥороргын хаһааҥҥыттан хайдах үөрэнниҥ эбэтэр олох бэйэҥ айылҕаттан талааннааххын да оннук? Айылҕаттан талаан бөтүм короче студент сылдьан просто мээнэ ыллыыр этим гитаранан. Ол иннинэ ол оскуола дьон планныгын кыттар этим. Онтон ол студент сыртахпына убайым билиити көрөн хайыр студиялан бер микрофон, компьютер, онно итинник звуковой карта. Оны ол таһаалыыбын, бастаан тохтото олоппу раз. Оны ол хаттахпына дьэ аргайда хамнаан хамнаан музыка ону ким кытта билиннэрбитэ Антон Иванова кытта. Оны ол кимтэ билсэн бараммын кини үөрпүтэ основатын музыка чаа. Антон билигин аны кинини кытта үлэлээбит, кэпсэтэбит. Үчүгэй убайдааҕа биккиммитте же баҕа санааҕын билэн инник айар үлэҕин оттон туохтаан биэрдэҕэ дебат да айар үлэҕэр кынаттаан биэрдэҕэ диэн Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. 2021 сыл бастыҥ ырыаларын талабыт. Бэһис бөлөххө киирдилэр. Дьол тааһа Кирилл Матвеев. Хаянда кердере кем керди табылла барыта Жол тааһа чаҕылхай күлүмэ сандарха Угуйар артыгын булбукка арылхай Харгы сурук Мишиллей. Мени харга халларбыт сурукпун көрөммүн таптырбын таярый иэдэниҥ итием ичкэрэ сырдаҥын иэйигин хардары Икки сүрэх Розалина Файрушина уонна Сахамин. Күн ахсын Флоу уонна Айыстан. Арыйабын кинигэни курдук эйигин Эн сүрэхпин абылыр дьиктигин Тайыллыбат табырын эбиккин Хас күн ахсын мин Арыйабын кинигэни курдук эйигин Эн сүрэхпин абылыр дьиктигин Эрэллээх эркин Катя Алексеева Готовцева. Напиши, Павел Пинигин. Суруй суруккун меха Берем сүрэхпин эйэхэ Халыкка манна биһи Дьоллох болохпут иккиэн Таптаабат буоллун суруй, суруй, суруй Баһар барда сүрэххэ умуллар, умуллар Эйиэхэ ыйдаҥа Ксения Василий Татариновтар. Ыллатар аналын туга Сырдык чараҥын Алтынньы ыйдаҥа ардаҕар Таптыыбын ып-ыраас ыраны Ыллатар аналын туга У долгуннуран Эрхан Попов. Үрдэл 2001 национальный музыкальный бириэмийэ генеральный спонсора Аргыс кредит, кредитный потребительский кооператив. Куоластааһын тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Сөбүлүүр ырыаҕар куоласта! Напиши, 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 Журикотын потуши, потуши, потуши. Бу күннэргэ бу үрдэл биэриигэ даҕаны, араадьыйаҕа даҕаны, тон бу сылга диэххэ сөп. Эр дьон чуолаан бырыаны сөбүлээн истибиттэрэ буолуо. Эрэллээх эр киһи диэн ырыа. Тыа сирин эр дьонугар анаммыт ырыа. Бырыаны толорор Катя Алексеева, Готовцева. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Наһаа үчүгэй ырыа, элбэх эр киһи санаатын били көтөҕөр ырыа. Хэп, онуттан бырыаны үгүс истээччи сөбүлээн сакаастыыр буолбута биһиги долгуоммутугар. Бэйэҥ тылларгар мелодияҕар дии ырыа хайдах киирдэй? Сөтөгүл үтүө киэһэнэн. Ити ырыабын айарбар уосунан тыа сирин үлэтэ күнүстэри, түүннэри күөстүү өргүөн олорор дии. Онно биһиэхэ туох түһүү күүс буолаллар биһиги тыа сиригэр олорор эр дьоннорбут, кинилэр кыһыннары, сайыннары олох күүстээх үлэҕэ сылдьаллар дии. Ол тугунан хатара э мин бу эр дьоҥҥо ырыа суруйуһукпун дуу биһиэхэ нэһилиэкпитигэр холобура эмиэ элбэх баай киһинник үлэһит эр дьон бөҕөтө баар диэбит курдук ол чэрчитинэн айыллыбыт ырыа буолар. Биһиэхэ бөһүөлэккэ диэтин истээччилэр билбэттэр эн хантан кэлбиккин. Мин Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгин Тандатыттан кэлэн олоробун. Бэйэм төрөөбүт сирим Дүпсүн, эмиэ Уус Алдан улууһа. Оччоҕуна олох Уус Алдаҥҥа Тандаҕа үлэлии сылдьаҕын билигин? Тандаҕа үлэлиибин. Тугу үлэлиигиний онно? Кулупка Тандатааҕы норуот айымньытын киинигэр Владимир Денисович Лонгинов аатынан норуот айымньытын киинигэр специалиһынан үлэлиибин. Сөп бэйэҥ төһө элбэх айбыт ыралааххыный? Мин ырыа айыытынан 2020 сыл күһүнүттэн хаҕалаабытым. Хотуртааҕыта. Хотуртааҕыта хаҕалаабытым. Үс ырыам билигин радиоҕа тахсан тыаһы дьаллар. Бэйэм толоругар да? Бэйэм матыыппар, бэйэм тылларбар, бэйэм толоруубар, аха. Үһүөн тыаһыллар. Оннуттан билигин тахха ырыалар эмиэ уруула дьаллар. Ити бу ырыаҕын эр отон бу эр дьоҥҥо аналлаах ырыаҕын аха туох кимиэхэ оҥоторбукуну фонограмматын иин? Аранжировкатын манна Дмитрий Готовцевка оҥотторбутум. Икки ырыабын киниэхэ оҥотторбутум. Отон бу ырыа эйгэтигэр диэххэ сөп эн хайдах кэлбиккиний? Онуттан төрөппүттэриҥ ырыаһыттар дуу, эбэтэр ким эрэ угуйбута дуу эйигин? Учууталлартан игин? Мин ырыа эйгэтигэр кыра оҕо эрдэхпиттэн ыллыыбын. Бастакы хардыыбын бу республиканскай Хотугу сулус конкурстан саҕалаабытым кыра сылдьаммын. Манна кыһыл көстүүмнээх Катя Алексеева диэн Байбал Сэмэнэп ырыатын Оһурдаах ыйдаҥа диэн ырыаны ыллааммын. Манна оҕо теле Полярная звезда Хотугу сулус оҕо телерадио академиятыгар эдэр корреспондент быһыытынан урук сылдьыбытым. Татьяна Афанасьевна Гоголева салайааччылаах. Кини миигин бэлиэтии көрөн манна Хотугу сулуска киллэрэн ыллааммын конкурстарга кыттан Бастакы учууталым Наталья Григорьевна Бочкарева билигин Уус Алдан улууһун Дүпсүн нэһилиэгэр баар учуутал. Онтон үрдэлгэ киирбиккин истэн баран нэһилиэгин дьоно били кулууп үлэһиттэрэ төһө соһуйдулар? Бэйэҥ эмиэттэн. Үлэлии дьыбытым онно эрийбиттэрэ. Эрэллээх эркин ыраҕынан үрдэлгэ киирдин диэбиттэрэ. Уа, наһаа үөрбүтүм, наһаа соһуйбутум. Онно кэлэммин ол коллективпар эттэҕим дьэ үөрүүлээх сонун эрэллээх эркиним үрдэлгэ киирбит. Уу, бара эҕэрдэлээбиттэрэ. Нэһилиэккэ ватсапкин кэпсэппиттэр эм буола. Наһаа үчүгэй Сеп, онтон буоллаҕына эн бэйэҥ бу саха телевидениетин анара бөһүөлэккитигэр син бир көрөҕөт буоллаажы, араадьыйатын иин отто иһин бир истэҕит, ону үрдэли буола турар иин түбэһэн көрөөччүгүн да кулууп үлэһитэ баҕар киэһэ иллэҥин хуоҕа буола дии. Көрөөччүбүн оттон курутун буолбатах гынан баран көрөөччүбүн. Түбэһэн көрөөччүбүн. Көрөөччү, түбэһэн көрөөччүбүн. Ону бу сыанаа тахсан ыллым диэн өйгөр суох этэ дуо? Эбэтэр баҕа санаа күлүм гынан ааһара да Оттон хас биирдии били ырыа айааччыга, толорооччуга Хим бир сүрэҕигэр эрэр кыыма баар буллаа дии. Уу, наһаа үчүгэйдик маннык үрдэргэ киирбит киһи баар ини диэн хим бир ыра баҕа санаалаах буллаҕым дии. Ол бу баҕа санаам туолан бу манна олоробуттан дьоллооҕунан ааҕынабын. Оннук ээ. Оттон олохпут сайдан эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу, хэп, уопсайынан билигин наһаа элбэх ырыа кэлэр биһиэхэ араадьыйабытыгар сөп били фонограмма оҥорооччу элбээн эбитэ дуу да аха ону били уруккута били барыта биллэр ырыаһыттар киирэр эбит буоллахтарына биллэр ырыаһыттар ырыалара эрэ араадьыйаҕа тыһыр эбит буоллаҕына билигин буоллаҕына ким да буоллун норуот ырыаны сөбүлүүр сирбэт талбат норуот истээччи бэйэтэ сөбүлүөн эрэ наада эр дьоҥҥо наһаа наадалаах ырыа үчүгэй баҕайы ырыа онон кулуупкутугар кулууп үлэтэ диэн билигин хайдаҕай да хадара Бу ото билиҥҥи кэмҥэ били урукку кэм буотах буоллаҕа билигин атын буоллаҕын билигин хайдах тугу үлэлиигитий? Билиҥҥи кэмҥэ оттон билигин барыта онлайн дии. Онлайн буолан туох баар конкурстарбыт, туох баар тэрээһиннэрбит быһа эфиринэн эбэтэр ол онлайн тугунан барар. Оччо кулууппутар иһин билэ элбэх буолан дьон иһин кэлбэт. Дьэ билигин дьэ саҕалаан эрэбит аһаа. QR-кодунан игин тэрээһиннэрбит де саҕалаан буолутулаан эрэллэр. Урукку кэмнэргэ үктэнэн эрэбит дьэ. Онну курдук. Эйиэхэ буоллаҕына бу бэйэм ырыа айабын диэтин дьи, иэйии диэн эйиэхэ ханнык кэмҥэ киирэрий? Ырыа айар кэмнэрин. Иэйии диэн мин ону маны гына да аһыртахпына, үлэбэр баран истэхпинэ, эбэтэр дьиэбэр ону маны гына аһыртахпына, хайдах эрэ бэйэтэ киирэн кэлэр. Мин ламмын сразу диктофоннаан биһэбин. Диктофоҥҥа уһулан биһэбин. Хайдара матыып иин киирдэҕинэ. Маннык гынар маннык гынар эппин диэн ламмын диктофоннаан биһэбин. Ол киирбитин онтон аныскытыгар уже туохтаан онтукайым сылдьар төбөбөр. Ол кэнниттэн сааһылааммын тыл айабын, ол матыыппар киллэрэммин. Те бастаан матыыба өйбөр киирэр. Онтон сааһылааммын, хоһооммун уруйаммын оҥорон таһараммын. Атын клубка үлэлиир эмиэ үчүгэй баа буолуо дии. Аппаратураны холбугун уонна бэйэн олох микрофон тутан баран ыллаан киирэн бараҕын. Эһиэхэ оннук дуу эбэтэр клубка элбэх таллыгын дуу эбэтэр дьиэҕэр дуу? Это клубка онтон атын үлэбит элбэх буолла дии. Араас Ыллата турарбаттар дии. Ол иһин репетиционнай кэмнэргэ бэлэмнэнэбит. А так дьиэбэр сылдьаарыммын бэйэм ыллыыдьым. Үрдэл биэрии көрөөччүлэрэ, ырыһыттарбытын кытта салгыы билсэбит. Билигин эмиэ биир саҥа аат, биир саҥа сырай. Павел, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Павел Пинигин диэн оттон олох биһиги саха дьоно билэрбитинэн олох күүстээх ааттааххын. Ону бэйэн тускунан бу Сахабыт сирин олохтоохторугар билиһиннэр эрэ. Кимҥиний, туоххунуй, хантан кэллиҥ? Кимтэн киинээххиний? Мин атым Пинигин Павел Иванович диэн. Мен Хаҥалас Майтытта сылдьабын, 2001 сыллаахпын. Уонна билин студенны сылдьабын. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университекка иккис курска Горный институт. Э, үөрэнэ сылдьаҕын. Үөрэнэ сылдьабын. Таптаабат буоллун суруй, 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 Баһар барда сүрэххэ умуллар, умуллар Таптыыбын эйигин мин сэгэриэм, сэгэриэм Сүрэҕим долгуйбата, долгутуй, долгутуй Бастаан доҕорбун кытары олорон ааты бастаан киирэн истибиппит. Дьиҥэ атын ырыа дьыбаннык туспа норуот ырыа тиийиэххэ атын тоха казахтарга. Ону истэн бараммыт дьээбэҕэ сахалыы суруйан көрбөппүт диэн санаатыбыт. Онно сахалыы суруйдубут. Сахалыы суруйан хайда табыллыбыт курдук буолла. Онон бэйэбит хайатыбыт чувствуйдаатыбыт. Үчүгэй эбит диэн санаатыбыт. Онтон доҕорбутугар Айастааҥҥа ыыттыбыт видеону. Айастаан сэҥээрдэҕэй. Сэҥээрэн баран сразу запистыын эрдэ биэтинэ. Бэлэм фонограмма дуу? Бэлэм ботах. Бэйэтэ оҥорбута. Бартын бэйэтэ оҥорбута. Кыһаллан аайы оҥорбута. Аха, онно ол сэҥээрбитин кэнниттэн запистана тиийэн баран запистанныбыт. Шөбадык табыллыбыта. Табыллыбытын кэннэ интернет ситимигэр укпуппут. Аха. Уонна радиоҕа биэрбиппит. Онно шөбадык дьоннор сэҥээрбиттэр да. Норуот ырыата яхан казахтарга эмиэ. Ону хахалы тылбаастаан Хин ураты Тылбаастаан диэн ким тылбаастаата тылларын? Бэйэбит тылбаастаабыппыт ол табаарыспын кытта доҕорбун кытта. Кини билэр ол тыллары. Хо, аны специальный тылбаастыыр тугунан. Ээ, аха, Онно тылбаас биирдии курдук строчканан тылбаастаабыппыт. Хата ровно матыыбар бассан тахыбыта. Шөйбайдык. Вот. Оте бэйэҥ туох бу саха телевидениетин, бу араадьыйаларын төһө истэҕин көрөҕүн? Ата мин наһаннык телевизоры индигэ көрбөппүн эрээри ырхахалыырын истэбин үчүгэйдик. Үчүгэйдик хахалыыралар истэбин. Радионы. Биирдэм истээччим ха оттуу Оччоҕуна сахалыы ырыалары бэйэн сэҥээрэҕин. Сэҥээрэн. Туох урут ыллыы сылдьыбытын доттон? А урут мээнэ ыллыыр этим. Оскуола сылдьан, араас мероприятияларга биэрэни оскуола дьон лааппыт дьаһала. Анан дойдулар истибиттэрэ. Ата бэйэҥ соһуйдун да бу ырыаҥ үрдэлгэ киирбит диэбиттэргэ? Аа, соһуйам булай. Олох итэҕэйбэтээм. Хайдах маннык буолуой диэн. Долгуйбутум аай, билин да долгуйабын. Напиши, напиши, напиши Жүрек отын потуши, потуши, потуши Сүйдім сені жаным сол, күнім сол, айым сол Сердце қалды беспокой, беспокой, беспокой Туох эн дьонуҥ соһуйдулар үрдэлгэ киирбит кэриҥэ. Соһуйам була үөрүү аҕата. Отон бэйэлэрэ даҕаны отон химир бу ырыһыттаах биэриини хас биирдии Саха сирин олохтооҕо били дуоһуйан, астынан олорон көрөр буоллаҕа дии. Ону оҕолоро киирбит эмиэ соһуччу үөрүү буоллаҕа. Соһуччу үөрүү буоллаҕа. Олох киһи үөрбүт аттыттан диэбит. Сөп аха киһи үөрбэтэх аттыттан диэтэ. Онтон туох өссө хаҥары чоҕуна таһаараары сылдьабын диэтин да? Аха, тут былааҥҥа баар таһаарыахпын баҕарабын. Хайдах ырыа таһаарбын билбэппин. Былааҥҥа эрэ баар. Аха, былааҥҥа баар. Аха, то бу ырыаҕа киириэххэ сөп, кавер диэтибит. Аха. Ону холоро ол табаарыстаргын кытта бураны чатыл бастаабыккыт деген да, ону кимиэхэ бит сыаналаты биэрбиккит то эбэтэр ылбыккыт даҕаны ол интернекка ылан таһааран кэбиспиккит то. Ол видеоны да, ырыаны да. Оттон ырыаны аха үпсэнэн. Ырыаны бастаан ол билэр дьоммутугар сыаналаттахпыт дии. Сразу хайаабыттара. Истэн баран сразу оо ураты да эбит диэн. Хаҕа эрэ маннык хоох диэн хайаабыттара. Онтон интернет ситимигэр бырахпыппыт. Үчүгэй. Хата бээлэр иһин биэрдэппиттэрэ явно бу хаха иһирэ үчүгдүк барыаҕа диэн эппиттэрэ. Өссө. Аха. Аны мен итэҕэйбэтэҕим. Оннук оннук курдук буолбут быһалаах. Павел, махтал, эйиэхэ ситиһини баҕарабыт. Үрдэл биирини көрүс толорор истээччилэргэ бука баргытыгар эһиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Билигин биһиги бары бэркэ диэн билэр ырыһыппытын кытта кэпсэтиэхпит. Ол курдук оттон кинини кыра эрдэҕиттэн билэбит диэн эттэхпинэ сыыспаппын. Snow Voice бөлөх бастакы хастаабыгар оттон эмиэ ыллыы тойо сылдьыбыт Эрхан Попов. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Эрхан үрдэлги киирбиккинэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Соһуччу баай этэ, соһуччу баай. Бу эдэр ырыһыкка син биир үрдэлин үктэл буолар буоллаҕа дии. Тум бэйэн бу билигин снова войстан баран бараҥҥыт оттон бэйэҕит соҕотохтуу ыллыы туойа сылдьаҕыт. Долгуннар диэн ырыаны хаһан ханна хайдах айдыҥ? Уу долгунуран диэн. Ырыамат уу долгунуран. Долгуннар диэн туох название? Туох черновое название это ата. хайдах айбыппыный да авторская ырыа бастатан туран авторская ырыа вот ол иһин ыйытабын хаадьа эн киһи били эдэр оҕо буоллаҕын дии хараххар тугу көрө көрөҕүн бу ырыаны айдыҥ хайдах мелодиялаатыҥ тоҕо эн ырыаҕын норуот сөбүлээтэ холобура ол туһунан Сөп. Бу ырыабын оттон кыыспар, тапталлаах кыыспар анаабытым. Нууччалыы эттэххэ, в начале отношений анаабытым. запистаабытым, оны өр бааһыппыта. Тоҕо тоҕо таарых марбат курдук этим. Типа кистэлэн бэйэбит эрэ ырыабыт Индия курдук да. Онтон ото блин кэргэним. Этэҥҥэ кэргэним. Эҕэрдэ. Махтал. То есть ол сылай олоҕу олорбут ырыа диэбиккэ дылы. Ото наһаа олоҕу диэн аҕыйах балтараа сыл буолла, икки сыл буолла айбытым. Ото билигин онно бириэмэтэ кэлэн тахсыбыта. Дьон истэр, сэҥээрэр. Аранжировкатын ханна кимиэхэ Аранжировкатын Василий Кузьмиҥҥа Инвиҥҥа оторбутум. Тон киэн олох скрупулезно, нуччалыы тахан эмиэ скрупулезно олох анаан минэн именно бу ырыаҕа аранжировканы били туох буолар дьэ обычно дьоннор били готовый тухтарылаллар дьэ ол үрдүнэн хайыылар оттон именно бу именно тылларыгар мелодиятыгар отдельно аранжировка оҥорбуппут еще байдык Вася Вася махтал красавчик Олох иккиэн оллонноон олороҥут маннык Олох музыкант кини олох мультиинструменталист диэбиккэ олох сүрдээх диэн көмөлөспүтэ Оттон Оччо кырдьык долгутуулаах бөҕө буолар Долгутуулаах. Клип устубуппут иин. Клип уступпут. Сеп көрбүппүт аха. Көрбүккүт Аха, көрүй. Онтон туохчы Коврен снова войска били үһү болан ыллыһы жибитиң ди ылыһыртаххыт дебат. Онтон билигин соҕотоҕон сылдьаҕын. Төрдөйүм буола хадьыппыт даже. Ээ, арба кырдьык Төрдөй таҕаны. Онтон билигин соҕотох сылдьарыҥ хайдаҕай быдаһын чэпчэки дуу эбэтэр били урукку кэмнэригин санаан ааһаҕын дуу? Ынырык буллаажы. Ханы кэмҥэ уустук этэй дуу, эбэтэр судурга этэй дуу? Тахас бидди кэмҥэ химир бээтэ есть свои плюсы минусы диэбиккиллы. Билин холобур Аджахан ынырык туох була школа жизни, школа олох артистов диэбиккиллы. Семен Павлович Чинянов Семен Павлович Чинянов руководитель бут Аджахан диэн олох биһидини олох олох зеленые были даже. Бу Чикаго уолаттар, бу Чикаго буолар хин хин улахан этибит уже. Но хоччу маннык сыанаҕа адьахайан опыт ылбыппыт диэн именно эти новость бөлөх. Бу Хаха сиригэр, Россияҕа даҕаны, Азербайджаҥҥа бар хадьыппыт, лейблга подписывай даабыттара, суруктар хадьыппыт, улахан Жара, Жара Мюзик диэн лейблга. Чэ, опсена Москваҕа үлэлээн, опыт ылан, бу манна Бэйэн дойдугар кэлэн үлэлии хамсыы айа тута сылдьаҕын. Отон проект опсенан элбэҕи биэрбитэ миэхэ. Адьахайын махтанабын. Истээччилэр билигин билигин уже оҕолор этэ билигин биһини кытта тэҥҥэ улаатаннар эмиэ оҕо уруу буолаллар индия курдук. Интириэһинэ баайы. Баайы. Оннук ээ. Онтон эн аан бастаан сыанаҕа тахсаргар бу культура эйгэтигэр диэххэ сөп. Эйне Маркус диэн кыра сылдьан ыллаабытыҥ этэ ду, үҥкүүлээбитиҥ этэ ду? Бар бар этэ оннук. Оннук түгэн бар этэ эмиэ. Снова у заводка бар этим, заводка. Күлүү дьаммын ырыа записьтаабыппыт. Эн тускар диэн онно Маркус диэн хос ааттаат. Тоҕор Маркус. О дьаммын. Соня Аджахайын Мыртахай опыт. Нурьяна Николаевна Аджахайын. Үөрэтэн, такайан. Онтон ыллыыры ыллыыры да хатыыгын, били үҥкүүлүүрү да хатыыгын дьоно эйэхэ хайата ордугуй? Ыллыырыҥ дуу, үҥкүүлүүрүҥ дуу? Ыраатта холобур үҥкүүлүүрүм диэм этэ Син эдэр сылдьан, эдэр сылдьан буолта, оҕо сылдьан буолуо дьэ. Оҕо сылдьан үҥкүүлүүбүн диэм этэ, билигин ыллыырбын ордоробун. Билигин биир киһи сайдан иһэр, бииргэ олоруохтаах, туруохтаах, биир хайдыы бар буолуохтаах. Онон билигин именно музыка эйгэтэ бар диэн Онтон эн бу ырыаны таһынан өссө туох дьарыктааххыный? Блогер диэн ааттамаппын, конечно, бэйэбин, но именно социальные сети. Кыра бизнестаахпын эбиккэллэ. Предприниматель начинающий. Наша молодец эбиккин диим. Онтон өссө инникитин бэйэҥ айбыт ыраларгын таһарар былааннааххын дуу эбэтэр ким эрэ хоһоонун, мелодиятын атын автордары кытта үлэлэһэр санаалааххын дуу? Онтон авторскай ырыаларгын быдан ылынаҕын дии саныыбын, хайдара быдан прочувствуешь, проживаешь себеккеледи, хим бир бэйэн эмоцияларын, бэйэн бэйэн санаан, бэйэн көрүүн, истиин, ол иһин быдан хайдара маннык дьон дьоҥҥо быдан тиэрдэҕин. Мин мин холобурун икки саныыбын. Оттон хим бир дьон еще бак ынырык астык автордар бааллар. Эмиэ ырыалар бар булуохтара атын автордартан эмиэ бааллар. Эмиэ ыйаайы билин билиҥҥэттэн истээччилэрбин үөрдүөхпүн, көтүтүөхпүн баҕарабын материалбынан. Застой буола сылдьыбыта барбаҕайы. Билигин Үчүгэй. Үчүгэй, үчүгэй. Онтон арба эн олох туохха арыы арыыга диэн реалити шоу кыттыбытын дьэ арба көрбүтүм аха. Ити туһунан кыратык кэпсээрэ. Хайдах этэй ити кырдьык туһум я диэбиккэ диэри. Постанова да ары. Барда дьиннээх, барда дьиннээх. Арыыга диэн оттон проект кыратык кылгастык кэпсээтэххинэ 10 киһи, 10 киһини баран островка бараҕа иһэллэр. Онон ас суох, уот суох, уу эрэ бар диэбиккэ да өрүс Аммаҕа, Абаҕа, Амма дойдубар устууппут баран. Билигин күүс уох ыламмын чэ. Хата. Бартын көрдөрбүттэрэ дьэ. Этиэхпин сөп дьэ. Финалга киирбитим. Үс иһигэр киирбитим. Конечно, кыйбатаҕым, но хүрдээҕин диэн Аммам Амма өрүһүм диэбиккэ дылы күүс уох бербитэ. Оттон икки кыайбыт уолаттар эмиэ аммалар. Үһүөн буолан аммалар хаалбыппыт диэбиккэ дылы. Уон кыттааччыттан аха. Барыта дьиннээх этэ. Оператордар биле аһыыллар деген аны аһыыллар биһини билэр аһыыллар эптэ. Хоккой баҕан сииллэр. Эт эт бөҕөтө. Буппах инди кылы. Оны биһи маннык олоробут олох көрө-көрө. Ким да кими да хаммар иин да? Хытты хытты маннык олорор диэбит кылы. Ата химер Жүрдәгін балыктыр ине дебит. Балыктаабыппыт бастакыбын ник мухалаабытым ди. Стыдно признаться, хиббет үт саас бар. Муҥхалаабытым буолуо. Илимнээбитим. Ити даже билбэппин даҕаны, табаарыстар. Оннук курдук. Олох оскуолатын онно эмиэ кыратык баран ылбыт эбиккин дии баай. Опсанан НВК үлэһиттэрин кытта опсана хайдара маннык биир эйгэҕэ сылдьан хайдара маннык Ол аймахтарым курдук буолбуттар. Чонуттан истээччилэргэ баҕа санаан көрөөччүлэргэ. Баҕа санаам истээччилэрбэр это бастатан туран көргүтэр, истэргитэр махтанабын, биллин турар. Туох чехмара. Тухтан да толлуман, тухтан да куттаныман, саҥаттан саҥаны арыйан иһин, боруобалаан иһин, сайдан иһин, Аны привет тердехха хөпчүй. Эбэ эһэ привет. Э, наа түгэй. НВК-ны үрдэҕин диэн көрөллөр. Ол иһин кинилэргэ привет. Онно та дьиэ кэргэммэр эмиэ көрө олорор буолуохтаахтар. Сонно кэргэммэр. Наа үчүгэй Эркан, өрүүтүн маннык сэргэх буоларын сылдьаргар хөп, ситиһини баҕарабын. Махтал. Дьол тааһа, дьол тааһа, дьол тааһа сериалыттан хас киэһэ аайы күүтэн, үөрэ-көтө көрөн, долгуйан, ытаан, соҥоон диэбиккэ диэри наһаа үчүгэй сериалы көрөммүт олох саха эрэ бүттүүнэ дууһалыын уоскуйбута, сынньаммыта. Онтон бу сериалга саундтрек Кирилл Матвеев толоруутугар ырыам Дьол тааһа диэн ырыа. Ити истиҥ эҕэрдэ. Ити киһи олохтон. Үрдэлгэ дьэ киирдиҥ. Эт. Дьол тааһа диэн ырыаны тон толороҥун диэххэ бу ырыаны эйиэхэ тиксэрэр кэмнэригэр эн тутатына ылыммытын дуу уохту ырыаны? Мин бу ырыаны тутатына олуһун төмлөөбүтүм. Марина Пермякова дьута сериалга Дьол таһа диэн үчүгэй ырыа уһурулунна. Ону Виктор Хон тылларыгар Николай Андросов матыыбыгар Дьол таһа диэн ырыа баар. Ону истэн көр кытаат диэбитэ. Ону тут аха истэн көрүөм диэн барым хата тутатына үчүгэй баатык ылыммытым. Олох миэхэ хадыр барсар баҕайы мин ырыам диэммин тутатына билиспитим. Вот. Онтон били сериал ис хоһоонун эйин билбэт буоллаҕын дии. Сериал хуох булаа дии көрбөтөҕүм. Онно өссө өссө илгэтэ булаа дии олин. Эрдэ биһи ырыаны ырыаны эрдэ запистаап. Өссө сериал уһуллар даҕаны уже запистаап. Олин полностью билбэт этим тугун хайдаан. Онтон бу бэйэҥ ырыа эйгэтигэр оттон киирбитиҥ хаһыста хылын бардаҕа дии. Аны сериалга ыллыр, ну сериалга ырыан иһиллэрэ, куолаһыҥ иһиллэрэ диэн хайдах эбитий ырыаһыт олоор? Киэһэ аайы били сериал бүттэҕинэ саундтрек истэм олороҕун, наһаа үчүгэй дьону эйиэхэ бэйэҕэр хайдах этэй? Ол кэмнэргэ. Кирилл, эн ыллыр эбиккин батта саундтрек Кстати, отметка им бат инстаграмга отметка им бат кэлэр этэ. Ага. Чүй, чүй бай. Интэриэһинэй. бай диэн да. Онуттан ити саундтрекка киирбитин оттон туох үйэлэр тухары хаалар буоллаҕа дьэ киинэҕэ инник куолаһыҥ ылланан дии. Хас тухары кэлин даҕаны көрөргө дии. Онтон эн буллаҕына туох чээн этиэххэ сөбүй урут уруккаттан ыллыыгын дии холобура ону араас конкурстарга кыттаҕын. Аха. Барытыгар кыайан иһэҕин дуу эбэтэр хотторуу түгэннэрэ диэн бааллар этэ дуу? Хотторуу баар бөҕө этэ Влади. Олох кыра эрдэхпитэ ыллыбын, киһини өйдүөхпүтэ конкурстарга ийэ курдук туох баар конкурстарга барытыгар кыттар этим. Этэргэ дылы полярный звездаҕа аҕыс сылы быһа кыттаммын кыайбытым дии курдук. Вот. Кыттары, конечно, баар буолар, кыайыы да баар буолар этэ. Эн туох ыллыыр талаан эйиэхэ бу тус бэйэҕэр эрэ баар дуу эбэтэр бэйэҥ аймахтаргыттан ким эрэ ыллыыр дуу? Аха. Ийэм өттүнэн сыдьааннарбар бааллар. Хос эбэм урут туойар, тойуктуур эбит. Вот онтон эһэм ыллыыр этэ ток эһэм наһаа кыбыстар буолан дьоҥҥо эргэ халлаабата. Кстати, эн суускун кытта дьүтэ. Эп, вот онтон ийэм эмиэ ыллыыр, ток ийэм эмиэттэн праздниктарга битиэм тиийэ курдук просто дьиэһигэр. Вот оттахин аамыйтан сыана тахаан ыллыыр дьиэрыллар эмин. Төрөппүттэрин көрөннөр үөрэллэр, кынаттаналлар буоллаҕа дьэ иитэн. Онотон олох эһэм наар этээччи, кытаат ылла, мин ыллаабатахпын эн ыллаа диэн. Наша дьэ. Кырдьык кини ыллаабатаҕын эн ыллы һырыттаҕын дибидигин. Кимтэн эрэ э бэйэм ырыа ыйахпын баҕарабын диигин дьэ. Отондук бэҕэр хаан даҕаны ырыа тахса илик дуо? Бэйэбиттэн Холоро хоҕото хааллахха даҕаны эбэтэр киһи тугу өрүллүү сырыттаҕына, эбэтэр айаҥҥа сырыттахха да айан ыллыбын. Атын матыып тахха сатыыр бэйэбиттэн. Ону били нуотаны билбэтим, кыайан оонньооботум наһаа мэһэйдиир этэ. Кыайан таһарбаппын булаа дии. Били просто бэйэм ыллаан эрэ дии курдук. Оттон хайдах үчүгэй баатыгыттан этэҥҥэ үөрэнэн бүтэрэн, оонньуу үөрэнэн, үчүгэй баатыгыттан матыып фурия үөрэммит киһи диэн баҕаналаахпын. Дьол тааһа ырыанан үрдэлгэ киириэм диэн санаабытын дуо? Эрэл баара. Онтон дьон иһин тута сөбүлээтилэр баҕалаах, тиһитлэр баҕалаах. Онтон радиоҕа да көрдөхпүнэ чаастатык тыыр курдук. Вот, онтон баҕа санаа да баара, онтон эрэл эмиэ баара. Оттон бу үрдэлгэ кириэхпин мин наһаа баҕарам була открыт этэбин диye кырытты. Ин бир хас биирдии киһиэхэ бу үрдэл артыыс киһи хайдабыт холоро маннык туох кыттаан, холоро хаҥа таҥас тиктэринэн, хайаан бир холоро сыаллаах буолар киһи. Онон үрдэлгэ эрдэттэн бэлэмнэбин. Маладьыас, наһаа үчүгэй дьэ ырыаһыт оннук буолуохтаах буоллаҕа дии. Кирилл, махтал, дьоллоох буол. Үрдэл 2021 национальный музыкальный премия генеральный спонсора Аргыс кредит кредитнэй потребительскай кооператив. Күндү истээччилэрбит, күндү көрөөччүлэрбит эһиги сөбүлүү көрбүт, сөбүлүү истибит ырыаҕытыгар Тэтим радио Инстаграм страницатыгар киирэн куоластыыр буолаарыҥ. Биһиги радиобытын кытта өрүүтүн бииргэ буолуҥ, биһигини доҕор оҥостуҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.